Dogén yang tiang matetangguh kéwala. Sekalanya rasa-rasa sing patut tresnan tiang arepa kapining Yayu. Yén anaké matetangguh pada saling tresna kinasih, saling sayang. Kéwala yén tektekan tiang, Paman, né té buat semitan Yayu. Pamekas dibi semek. Tepuk tiang Yayu ditu di Udayana. Di Udayana Yayu kasarengin anaké lanang, nak muani ditu. Yén sing pelih, ban tiang ngantenang apa sih? Beli Ngurah Jimbaran. Iya. Kadén Dané Gusti Ngurah Jimbaran sampun madéwé rabi, kemudian Dané Gusti Ayu. Né sandang suksukan tiang, nak mula to. Beli Ngurah Jimbaran kadén suba makelo marabian kapining Mbok Ayu. Né jeg ceritané ci negara. Kan kéto tresna cinta-cinta to. Yén saja demen tresna, tresna sanget adané. Yén ada paling tungkah ring sajeroning margiang tresna, ada né bakat sing saut. Sampunang. Sané mangkin sapunapa? Mangda nénten semen ring kayun pamarginé mangkin. Sapunapi antuk? Nah, jani kéné ya, Paman. Ada buat titah tiang arepa kapining Paman. Paman ngoyong mangki. Tiang lakar ka Karang Patiang. Ada di sandang jebak tiang. Sukserahan tiang kapining Paman. Paman yang sukserahan ngaturang kapining Yayu. Jantos wantah sapunika. Turun, turun. Disubané Paman lakar ngaturang buat mulih-mulih ténén. Sumekenang nyen Paman matur, matur tekéning Yayu, pang tusing nyen Yayu iwang penampin, salah tampi, nerima buat mulih-mulih tiangé né, Paman. Sanggup Paman yén buka kéto? Yén kadi asapunika wacana, ah, dan Gusti Ngurah Majeng ring tiang kalih, tiang sumanggup jagi ngeduk pamargi Dané Gusti Ayu. Nah, yén kéto jani Paman terima né. Titiang jagi mundur ka Udayana. Tiang ka Karang Patiang. Yén rerahan ijang riki ring jagat. Sakadi Ida Sang Hyang Ratu Alangkari, mapungahan dening Kasih Raden Tirta Sanjiwani nyati. Nyingakin atur bibiné kapining tiang. Nyunyur manis bibiné, bibi. Dini di saduaran tiang, jang tiang pangubakti. Yén dadi pangidihan tiang kapining bibi, bebas sanget bibi ngajum padéwékan tiang ini. Jelék belah tiang yén orang lah, to masih tuah ukutan bibi ini. Ring sapasira malih titiang nyinahang pangubakti titiang. Wantah ring anggan Palungguh. Punika wit sangkaning pasuécan Gusti ring padéwékan. Sakéwanten duénang titiang manyuruan tambahan, sasidan-sidan antuk titiang ngaturang pangubakti ring anggan Palungguh Gusti titiang. Bibi, adi subané tiang nyingak aturan bibi. Gargita kayun tiang. Mogi riastu pangubaktin bibiné kéto masih tresnan tiang ika kayang kawekas. Bibi nang mai tiang, tiang mai. Menawi wénten wacana sané sanget jagi rujuang Gusti. Apa ké mawinan tiang semeng medal di kali tiang ini? Mapan ada lakar tuturang tiang kapin padéwékan bibiné pisan. Indik napa? Mapan ané jani bibi madan suba bagian, tiang masih suba madan bagian. Sepatutnya raga mlajahang padéwékan. Tata titiné dadi anak raja. Mangkin ucap luhur dini di jagaté bibi. Punika wantah patut pisan, Gusti Ayu. Kadi wecanan Gusti. Ayu, tiang. Peprajan ané patut plajahin sing jana. Kapertama mapan iraga dadi anak luh. Patut plajahang padéwékan magarapan ditu di perantenan. Punika wantah sayuwakti pisan, Gusti Ayu. Ané nomor dua ané patut plajahin bibi sing ja adalah mapan raga madan maagama. Patut masih mlajah majejahitan bibi. Madaging pisan kadi wecanan Gusti. Yén dados pinunas titiang, mangda nénten surud-surud Gusti. Niki titiang ngajah-ajahan bener Gusti Ayu. Ané nomor telu ané tuturang tiang kapining bibi sing ja adalah paritingkah, parisolah ané luung, ané mautama, to ané pandang tekekang bibi. Bang sing ya cara ibungan bakung, tatkala kembang, liu nang ngedokin, laut kaempong terjek bibi, disubané layu lantas kadukung. Yén kéto bibi ngaba padéwékan, sinah bibi suba kinocap lulu dini di jagaté bibi. Kali sang madur kama pisan kayun Gusti yén asapunika. Saluir to bibi masih apang nawang. Sing ja ulian kajegekan bibiné, nangké lakar ulah tekén déwék bibiné. Kéto masih sing ja ulian pepayasan bibiné ané ngredéh. Ngaénang anak ngon, pamekas paritingkah parisolah bibiné ané mautama, ané manut tekén ajaran agama. To matut tekekang bibi, nyén nawang manikuan bibi kabuku ka makapisaga, pang sing dadi kakedékan bibi. Wantah patut pisan kadi wecanan Gusti Ayu punika. Mugi wantah sida antuk titiang ngamel napi sané Ada ké tiang di Karang Kepatihan di Temengan jani. Ngiring Ida Anaké Lingsir. Iya jén tiang. Iya, iya, tuh Ida iya kita meraka guru rupakan tiang. Sakéwala suécan tiang muputi kapining tiang. Sing bakatang tiang nyambatang bibi. Sekarang bibi letak masuk aja kami bibi. Kadi rasa girang nyan tiang. Yén kayunin tiang Ida Anaké Lingsir ya aji. Sakadi kayu waringin, doné ngrempayang, makejang ditu batas petak jana, lempoh, lelekang raga ngalih pangetis bibi. titiang kénten di perantenan, mangkin sering pabelajar jadi dengan tiang berkelakar diri. Bibi. Gusti Ayu. Bibi. Alon-alon, Gusti, alon-alon, Gusti. Berjalan, ayo, berjalan. Lagi ngejar-ngejar sih. Sudah mau dia. Ada cak di depan. Ini mesin. Ini cari kita sepatu. Gede, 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 gede. Tiga kilo leh. Ini yang paling besik, yang kita dream. Lurus dhuwur. Ngejoget kita. Lah, nol, lah, nol. Ya, ayo. Cangkem aja. Tadi saya mau krosok-krosok, Gusti Ayu. Né dang beli lunas, né dang krak-dingkrik. Au. Ini hobi, beh, terus lah. Nak ngudiang tengah beli di mara né. Kangen, kangen beli, kangen beli. Kangen. Kangen, kangen ngudiang. Ngudiang, kangen ngudiang. Yén lu kuat, yén lu kuat nang alam. Gede peduli. Berjalan semua ke Padang Dahu. Tahu itu. Padang Dahu. Sama-sama ngayung dia. Ini malu. Cepat lu, cepat lu, jegég, san. Jegég tepuk ini. Yang ini, Pak. Purnana, purnana dadi ngaji wudu. Ngaji ngerayu. Purnana magaé. Samsat. Nyonyoné nyangké. Nyang ngelah bangkiangé rengkiang. Nyak ibing-ibingan lén. Dak ora bangkiang rengkiang langsung dinul. Anyang ngelah pipi bulé nada. Hei! Adi bulé, mana orang beli? Bulé. Hah? Ada tegungné apa nada tu? Lesung pipit. Hah? Lesung pipit. Anyang ngelah pipi sujena. Sujenan, sujenan, sujenan. Sedata nyanyi. Aduh, sing sujenan kok. Tu peluwi ada tu. Peluwi. Ada, ada. Sedata nyanyi jangan. Ini gini nih, lo bah. Yén umpami beli dadi kupu-kupu. Yén beli dadi kupu-kupu, Luh Swasti dadi apa? Luh Swasti dadi Dadi apa, kan? Dadi bunga, lah bunga, macam lain. Tuh, kan sing bisa. Beli, beli lunas. Yén kéto nggih rayuan beli mabisa sepules yang dini ya. Nak sing bisa ngerayu. Ampura Gusti. Ya, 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 ini barang bisa ngerayu. Sambal tomat, sambal layu. Jangan bilang isi sambal. Yang malam hatiku bila ingat masa lalu. Nah. Nah, ada lakar Swaraja Karya. Itu. Lakar wénten aturan, aturan né lakar aturan ring dané pamekasé. Nggih, ampurayang pisan titiang ngulgul kayukian Ratu Gusti mriki ring sajeroning uringan. Adi paman ngajak dogén kan murah nanti. Aduh, ring kanak kebaturan dan murah. Ija dadi beli kan jak dua main. Titiang nak sangkaning ketitah. Ida nikayang, dané nikayang. Mangdané titiang tampil ring ajeng Gusti Ayu, prasida jagi ngaturang puniki nyaman titiang sami matur. Titiang mriki kita jasios wénten titah prasidané Gusti Murah. Sangaku wénten niki paican Ida, mangda prasida aturang titiang ring ajeng Gusti Ayu. Inggih. Icén tiang mulih-mulih. Yéning né daging niki titiang nénten uning. Tapi wénten ngarep mulih-mulih. Yén kadi asapunika titiang Kalau titiang jagi mapamit, Gusti. Raris. Dadi tumbén beli murah ngirim, ngirim titiang mulih-mulih. Aku mirip beli bibi tegarang-tegarang ngirim. Tan kamanah antuk titiang. Dados sapuniki daging suara tadi. Kagiatnyan tiang disubané tiang maca. Yén manahan titiang, minab dané sampun madué ketadan sané siosan niki, Gusti. Kémengannya tiang niki, disubané tiang ngetekan salopatra beli murah. Bibi, ayo. Kasujatiané mirib mula tuah tusing ada rasa tresna sujati nadi tekéning beli. Yén amonto semita tur laksana adi, karasa nyén suba beli. Ulian tiwas tur belog beliné ngaénang adi, imut buin matetagon ngajak beli. Nah, paling melah, pegatang suba tali tresnané ené, tresna sujati tendenan, lakar aba beli mati nganti kawekas. Yén amonto tresnan tiang ngiringang beli murah. Sahasa beli murah mutusang pegatang tresna kapining tiang. Apa mirip beli tiang? Nénten kamanah titiang. Tan pamuna tiang ngurip dini di bentuk saja. Nang alon-alon sampunang Gusti mapikayun. Nénten suba. Sampunang Gusti. Sampunang Gusti mamargi sakadi puniki. Beli murah. Lascarya minab beli magatin tresna sareng titiang. Yén amun ring tresnan titiang ngiringang ampan beli, beli murah. Nén, Luh Swasti. Gustin Nyai, dini ada pikayun kanuak raga kéto. Bin mirib ban marasa mat idup dini, ulian kéné pakredep jagat kéto. Depang nyan benung bakal natasin buat pajalan Gustin Nyai né apan Nyai. Sarahina kal ngiring dané kéto. Ngiring, ngiring, Gusti, nampekang jalan. Ayo, kaler. Kéwala da nyan ayu salah tampi kapining panakon aji kapining déwa. Cara aturné Luh Swasti. Koné ayu bakal ada nyet mragatang padéwékan karna raga. Saja mula kéto. Mamitang lugra mantuk sisip titiang. Titiang nglungsur pangrasa sinampura. Napi ké mawinan titiang adi wau? Adi sampun kawitan. Sampun napi kedang kayun titiang manut prasida masikian sareng Beli Ngurah. Nanging lascarya Beli Ngurah mangkatang tresna sareng titiang. Punika mawinan titiang malaksana kadi wau. Ayo, kaler nyan cening. Ban ulian ada piranti malarapan surat, ya I Ngurah. Ulian ada nyet iané bakal magatang tresna kapining paukudan. Yadiastun sangkaning tetagon ngayu nibik pedang. Mirib kadi rasa sarana surat anggona larapan bakal nyinayang tresnayang ayu di kapining I Ngurah. Mirib apa? Ada cenitra di sajeroning adnyana, apan pajalané manusa apa buin ayu. Maraga nak istri satwaluya kadi ia I Bunga. Nedeng kemang mepet isat pada kardot mintonin kénkén aroja I Bunga. Ya wala. Bani ayu bakal nuak raga ngatelang getih dini di puri sikut saktag. Tawang cening. Mara pragat nglarang ni madan yadnya upakara ni gedé, ayu sida ngatelang getih satmaka, ayu gumanti nglatah puri kéto. Tawang cening. Adi. Masih sana aja ring anggan titiang iriki ring swadara titiang kenal. Saking mau. Kedeng kayun titiang manut prasida masikian sareng Beli Ngurah. Punika titiang malaksana kadi wau. Yén bena dot bakal nyambung tresna kapining I Ngurah Jelantik. Sing dadi yén bena padidian marangkatang. Yadiastun bena nyan pada tumpu. Ada nyan kadi rasa reraman ayu. I Aji yadiastun tusing aji ning rupaka paukudan i déwa. Ya walau tresnan aji mapianak luihan kapining rupaka. Apan ada pabesen minakadi ajin biang ayu ni pidan dugas nubara nyan cening. Pang prasida gumanti aji meting-meting ida ragan ayu ni. Pang prasida gumanti. Tohan kesatria ané ada dini di jagat Bali, sida nyambung, da pesan nyan belum awang-awang, ngaba keneh. Nista dama nyan pajalan i déwa. Titiang nglungsur pangrasa sinampura. Antuk parilaksana titiang sané wau. Pamekasané mangkin titiang mapesengan ring Aji. Ning, yén tresnan aji mapianak, kadi rasa sing sida nyan ayu malas. Kéwala kéné. Depang nyan aji bakal maragatang wicara uning. Pang nyak kadi rasa I Déwa majangkepan apan nglarang né madan tresna asih. Sing ja I Déwa né mragatang. Ada gurun paka. Pinaka nglanturang pamargin pawidi-widana né patut anggon srana pang beneh pajalan I Déwa. Tekaning teka, tri upasaksi yén patut gumanti, pang sida yén I Déwa gumanti kabaos pawistri utama ritatkala bena nglarang né madan pawiwahan to yén apa-apa. Inggih, Aji. Yén sapunika runtuh, Aji. Sapunapi kayunan mangkin, titiang jagi ngiring Aji. Ning, jani Aji bakal ngukah sing ngajak I Beli Ngurah kéto, Ni Luh Swasti, andap-dapan mangko sida yén laki buka bena kacunduk, tapi ning Gusti Nyai Ngurah Kelakik. Pang yang titiang. Kamu lang ibané dadang. Titiang jagi ngiring. Lah. Bener. Mahapatih Temau. Mamarekan nyak pada bena dini. Ngiring Ida Sesuunan, sugra pakulun Ida Dalem Dukuh. Tan ambat-ambat tiang bena. Mamarekan lamunang jani. Yén makawanan. Papan. Ida dahat wicaksana. Nyertiang panjak pamekas ring jagat Nusa. Yos ring punika, Ida taler sakti mandraguna. Makuéh duratmaka, taler meseh Ida, paon ring payudan. Nika mawinan tiang rasa paidepané déwék. Yén lenan kén lantas Ida wibuhing arta prana. Dana kapining panjak. Muastu i panjak makasami saguyub ngaturang bakti kapining. Waduh. Yén keneh-kenehang. Lega, sutata matimpal ngantek sekok. Ento mirib kabaos rwa pinida. Ning ranang sebat i déwék lamunan jani puas sing ada lé. Tuh cicing i bendésa, né sutata nungkal. Sing taén ngidepang tegak ia, sing taén ngaliang benda tongos. Mirib sing nawang. Tongos né ya i bendésa, dini ngendi kelapakan batis bener. Wah. Yén alih di tletek, yén amuni tengah bumi. Tekaning tekan, uli dija kadén, ada krébék, ada gudeg, ada tatik, dini di umah dia i bendésa tua, i bendésa besi. Beh, marasa mirib gudeg, muat di langit, meled lakar bogang umahné ya i bendésa tua. Ndén malu nah. Setondén i bendésa lah antiané, setondén ndén antiané, ndén malu nah. Jero, jero, jero bendésa bagus kenjing, rajan jeroné. Kénkén to. Dadi énggal san jeroné salah tampi. Ibu san, jeroné ngalih pertiwi mbo, joh pesan pertiwi man, cainé. Nyenggoang bener cara krebek. Nyenggoang bener cara grup, cara patik. Lantas padingehang kema ka tukad talang cai, ka paumahan cai. Waduh. Ané encén mirip senggoang cai pelih baos bener. Nang mantuk tajap bener. Gusti, yén kadi punika yén penampén Gusti, yén pratiwimban titiang, tan bina kadi linggih gedebong, cara negakin gedebong, rumasa tekén jegus. Éh, Jero Bendésa. Cai dadi apa dini? Yén tolih uling di tegak, mirip dini di kelapakan batis penuh cai ngoyong. Waduh. Bukti jani cai nyenggoang bener cara negakin gedebong. Mula saja, belus jet bener né. Pamekas. Cai bang nawang. Sangkal ada cai yang pada mamarekan ngiring Ida Dwagung Lingsir dini pamekas. Ada lantas titah Ida. Bang maseselah kena ka Jero Désa. Oleh tekaning ceka, sabilang ada mapupul krama, mapupul sekaa truna, makejang bang cai raos. Mungkare bang sida ngilangang subakti kapin linggih Ida. Benah ben cai mah. Yang melaksanakan. Éling-éling. Yukti ané nglangan ring tegak, linggih Gusti ring titiang, yén pertimbang ring kelapakan cokor Gusti titiang wénten, wénten mriki. Titiang nunas paica, nunas merta, madasar antuk pageluk nika. Nénten yén dados pacit titiang. Punika anggén titiang. Éling Gusti. Sapunapi ring panjak-panjak dué, setata Gusti karuara ring panjak dué. Punika mawinan titiang pramabéla ring panjak punika. Tuh kena aja bang cai. Yén amupa panyambat sara, dikit senggoang cai pelih. Ada cai mamarekan dini, nunas catur kapin Ida Napi Agung. Ulian ada peti catur kapin linggih Ida. Mawastu sida bang cai. Mamertanin pianak, mamertanin somah cai ditu. Mawali dados titiang mataken. Gusti, titiang pinaka pangabih. Titiang mamarekan iki, napi sané mawasta pangabih? Ngabih wantah ngardi, sapunapi sang lateng rat, sida ngamargiang swadarma. Punika yén manah titiang. Nah, tuah cai ngomong. Wah, ingetang. Pinajahan. Bener, cai bakal tangkil di Paseban Agung. Apan Ida Dwagung bakal ngawéntenang peparuman. Ditu nén cai matur kuku. Yén di pradé bener lantas atur Ida pas bener. Wala, yén bener lantas benah atur beneré tatkala peparuman. Magingsir cai, da cai ngoyong di nusa. Melek-melek ati. Nganggo panganggo ngredep, ya dia tungguak. Yén kénten, nyadia pisan, iring, mangkin kebatang mangkin, lantangan benang putih ring titiang. Aduh, aduh, aduh. Ngawagang titiang. Ngawag matur sisip titiang Dwagung. Sayuwakti angob titiang ngeton prabawan Palungguh Cokor I Déwa. Risampuné mijil raris ring becingak bumi. Yén ngrerehang titiang sapunika, sakadi Sang Hyang Baskara Dipati, ngalantara nyinarin jagat nika né Dwagung. Sugra-sugra titiang. Patut kadi atur dané kén Patih Dué. Yukti angob titiang ngantenang aluh Cokor Déwa. Yén pratiwang titiang iriki ring Catus Pata, kadi catur muka Palungguh Cokor Déwa, nyurianin pat jagat sané wénten sapunika puniki. Inggih titiang wangi marasa prama garjita nyén kayun. Ada nyén pangubaktin Paman maka. Pamekas kerta pamusaka. Pamekas. Paman pinaka tangan gelah kiwa tengen ané nyadpada dini. Pang sida jagat Nusa né lajeg-ajeg. Nunggil Prabu kelawan kaula. Nusa. Kena, Paman, apa teges Nusa? Yén kaliwat antuk titiang matur. Ngenénin indik Nusa sané kabaos punika ngwantah kali. Sawantah siki ngikiang wantah jagat Nusa sapunika. Patut kadi punika. Nah, sané mangkin rauh Palungguh Dalem iriki. Ngenénin pada titiang tangkil ring undangan Palungguh Dalem. Napi menawi wénten dana sané pacang katiba ring déwék titiang, taler wau dana sami durus-durus tel wecana dué. Réning gelah lakar ngwangun mané-mané yadnya Buana Kerti. Segara Kerti lan Jagat Kerti. Entun kawanan. Di tambengané buka jani. Patut nyén karema katumpang olih prabea. Pamekas, Paman Tembung. Utus beneng pang sida nyén nudukang upeti pinaka yadnya pajak-pajak Nusa punika uling gumi kau. Neked ka gumi kainé. Uling dini sepet neked ka Sekar Aji. Kénkén kerasan, Paman? Duaning kadi sapunika tel wecanan Cokor I Déwa. Sumangdané titiang lunga ka dura désa. Nunas peti majak lagi banyak. Wantah sandang patut pisan. Di banjar nyarengin karya duéné. Ngrebet sané kabaos yadnya, sané kamargiang. Janten sampun titiang. Misadia pacang ngiring duaku. Pamekas Ki Bendésa Nusa. Paman ngutus gelah. Sida tan sida. Utsaha telarapannya. Paman lakar nyelehin pada panjak di trapis juring. Dudukang ia bubih, dudukang ia ban. Pang sida nyén pamudian. Sugra-sugra titiang Ratu Dalem Palungguh Cokor Déwa, susunan jagat Nusa. Inayang wilah-wilahin ring sajeroning ajaga. Yéning Cokor Déwa jaga makarya jagat Kerti, sangkaning ngusahayang upeti ring pajak-pajak dué, ampurayang. Purun dados titiang aturang paungu ring anggan Palungguh Dalem. Semaur, titiang pinaka bendésa, titiang sampun sung dina, sampun napi kawéntenan pajak dué. Paman. Yéning piragian gelah di mara, atur ia Ki Bendésa Nusa. Wéh, Bendésa. Adi cara jani bekiles. Kapining titah gelah. Apa nuangan? Wéh, ngantos tua iba buka kéné. Nunas paica uling jagat Nusa Penida. Udah kéné solah. Nusa. Paman. Titiang. Yén dados tunas titiang, titiang galah titiang mabaosan sareng panjak. Yai Bendésa. Kadén bener suba ngorahang. Dadi rasa ada pangatur cai kapin Ida Anaké Agung. Ida Dwagung sing bakal renga kapin kuda cai. Sajaba cai lakar maglingsir uling gumi nusa. Pang cai nawang. Adané lantas panikang Ida Anaké Lingsir. Sumangdané nutup anggon peti lakar anggon ngwangun yadnya dini pamekas di nusa. Apa? Tunggulan titiang lakar. Kadi atur titiang wau, kawéntenan panjak mangkin sedeng terak. Punika mawinan titiang matur kadi punika, boya titiang purun ring anggan Palungguh Sukadéwa. Kadi rasa ring buk padan Palungguh Dalem titiang nénten purun. Punika né awinan swadarman titiang gumanti ngardiang kerti ring panjak-panjak duwé. Punika sané margiang. Ini, Pak. Titiang tuah. Né jani bang gelah wates telung dina. Paman Tembung. Yéning pradé telung dina sing sida nyedia nutupang punia. Tudung ia uli gumi nusa. Atawa matiang ia. Sing suka nya ngelah kada mungkin ia ada di nusa punika. Punika paputusan, Tuan. Duaning kadi sapunika pamutus, baos Cokor I Déwa, misadia pisan titiang pacang margiang. Kapan titiang purun tempat? Pamekasané mangkin, palinggih Cokor I Déwa ring singgasana duwé, pangayah titiang midabdabin titiang Cokor I Déwa. Yén tolih tenggak cainé, disubané ada atur cainé kapin Ida Anaké Agung, Ida sing rengeh kapin atur rongon cainé. Pamekas. Yén pelih bang cai malaksana, cara baos bener busan, suud cai ngoyong di nusa, mulih cai ka désan cainé, dija ja pamekas désan cainé. Parantos, yén bang item bau, kanti lawan iba, sing bungan iba lakar matiang ayo. Cara cicing anu. Ngirdun rasana kriana. Yén jani, I Bendésa Nusa sing sida ngwangiang kerti jagat nusané. Pocol rasana. Sabut pinaka cihna bakti ring tanah pelekadan tanah nusa. Kan? Mapan nusa nu kawawa ke jagat Swéca Pura paling wah, lakar luas kemu ke Swéca Pura. Udah prekati ring Ida Agung di Swéca Pura. Bangsa silibat pejalané sing ngalan ketangehan ring para patih.